Gar-gar dolok takor batu dan nagar-gar asini rohasian debataku sai nahot padanai asini rohaku do dan namu satsian nani dok di debataku patut udukoni sai mangolu dotodiku molahu ihutoni asini rohaku dok dan namu satsian Udul Mahita. Horasma dihita salhutna tapasonang marohanang pikirata lamar sahur dot debata tapuji matuhata marite namarede sia bukwede nomor 14 ayat sada sahat ro di ayat 2. Puji hamu Jehovah Tuhan Pardinggan basa Parasi rohasa Lelengai Pardinggan basa Mar hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia natuma palangit dohot tanoon amen. Sa ingot ma ali Jehovah akadenggan di basam dohot asini roham ay sian narobido akay asa unang marsurak-surak akamusuku midaaw ale debataku marhaposat tuhodo au sayunang paila au haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang para si roha na sumurong namadok moleate mahami tuho sian nasa rohanami ala dilehon ho anakmu nasa sadai tuhamatean humokop pami
Asa unang mago na porsea di ibana. Alay asa hanguluan na sa leleng ni leleng na dinasida. Tatak mahami alia manami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabi habadiaw dot hati gorad di hami. Say sama dosa nami saluhut. Ala ni pilihan na sundenggan na pinelehon nai humoko pami. Say paileng mapinggolmu tutang yang nami. Jala asima roham di hami marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marhite nama rede sia buku ede nomor 216 ayat 2. Patik ni debata dihita di minggu reminisere sadarion. Ima patik perjolo sahatu patik paupaton. Patik perjolo. Ahudo Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bay nomu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu. Manangaha na di Banua Gijang. Dohot na di Banua Tongaon. Rodina di bagasan aek na ditoru ni tano. Yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna. Ay hona uhum na dosogot. Aka namar sineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari ma ulahamu nasa siluamu. Alayang ko ari papituhoni, ari pariadanan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro dipinahanmu, ro diisini hutani halak pe na mangebati hutam. Ay dinaonom ari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba. Ari pariadanan nai jala di parbadiai. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Sai pargogoy mahami mangulahon naho bar tuhatami. Amin. Tabuti juhata marhite namarede sian buku ede nomor 160 sada. Luhut
Sato potima dosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami dodo sa dohot pangaleson nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asiroham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Tabigema baga-baga ni debata taringot tuha sesan ni dosata. Ala ni pangalesot tado umbahin na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Tapuji tuhata marhite ede nomor 437. Hata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion. Imana tersurat di Filipi tolu ayat 17 sahat ro di ayat 20 sada. Rap mahita majahasa songonon ma hatana. Rap sitiru ahu mahamu alea kadongan. Jalapanat hamu ma akan namar parangi songon hami sitiruam muna. Hamagoa do ujung nasida. Butuhan nasida do di pardebata. Si hailahonon na dihasangapon. Akana ditanaon di parrohahon. Paubaon na do daging ta na leaon. Gabedoso daging na nasangapi. Hobartu hagogoon nay. Ay tarpatuduk sa do sa luhut na tuibana. Ido sahat na martua do akka na tumangihon hata ni debata jala no peopsa. Amen. Tapuji itu hata marite ede nomor 270. Nama lu
Taha tidak ko maha porsiao tai, songon na hita tidak ko nidongata saha porsiao di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tu mapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Antodi parbadia, adorang sohabuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di haup nor silang. Na tua tu banua toru dung ditanom, na mula mangolu diari patuluhon. Na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana paima mulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot dihasani dosa, dohot dihatai namando, mulak mangulu sogut daging ni halak nong mate, dohot dohongluan na sora sudah. Amin.
Odolan Tikting Minggu tanggal 10 Maret 2022. Naparjolo Barita Nasorang. Nah di hari Jumat tanggal 4 Maret 2022 di basa-basa Tuhatta do sadadak danak bawa di keluarga Dedi Rinaldo Marpaung STT Pel Tubuh Ninata Dr. Monalisa Borusihotang Sianwek Makassar Sada Hipas dodak danaki nang songoni natorasna. 2. Sakap Marbagas. Naparjolo Tikting paduahon naing majalu pasu-pasu parbagas ma Ibtu Efrata Hamonangan Sinaga STR KSIK anak niamata Situa AKBP Purnawirawan Timbul Halomuan Sinaga Nahinan Tubunata Desima Justiana Borusigalingging Ruasni GKPS Cempaka Putih Dohot Orwana Hana Borupurba SS MSC Borunin Amata Mangalam Purba Nahinan Tubunata Romantiar Borusilaban Ruasni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati Sianwek Rambutan 2. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2022 pukul siawib di GKPS Cempaka Putih. Tuhan memberkati. 2. Tikting Parjolo naing majalo pasu-pasu parbagosma Eno Susanto Ruasni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati Sianwek Kalisari anak niamata Ciao Ching Tubunata Heni Dohot Orwana Monika Yesi Boru Matondang Boru niamata Situa Sopar Jameson Matondang Nahinan Tubunata Elprida Junita Boru Sianturi Nahinan Ruasni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati Sianwek Kalisari. Pamas-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 26 Maret 2022 pukul siawib di HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati. Tuhan memberkati. Tulu bimbingan turuas parguru di hari Jumat tanggal 10 Maret 2022 Patupauni Huriata do pertemuan turuas na hona RPP Pinagido matu situawek asa disosoi ma ruasna Sianwek Nabe. Pakobasion Koinonia Parjolo PA Seksi Remaja hari Sabtu tanggal 10 Maret 2022 pukul 10 WIB Patupauni Huriata melalui Dewan Koinonia melalui Seksi Remaja pendalaman Alkitab Manang PA secara onsite Manang tatap muka dohot live streaming inganan di gereja Asaria madohoti kegiatan PAI. 2. Bona tahun ama saresot HKBP Kramat Jati. Hombartu program resot tahun 2022 Pakobasion Koinonia hari Sabtu tanggal 10 Maret 2022 pukul 8.30 WIB sahat tunasidung di Patupado kebaktian bona tahun ama saresot HKBP Kramat Jati bertempat di Buperta Cibubur. Disosohon matu anggota Punguan Ama Arbab dot ruas na mewakili Sianwek telu halak asaro madohoti acara bona tauni. Lain-lain Parjolo pangojak konon padita sesuai dengan surat keputusan ketetapan nomor 8 garing PDT garing SK garing 01 garing 2022 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung memutuskan dan menetapkan Pendeta Olwan Sitohang STH jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Diski mulai tanggal 1 Februari 2022 menjadi pendeta fungsional di HKBP Resort Kramat Jati Distrik 8 DKI Jakarta. Sehubungan dengan hal tersebut, pada hari ini Minggu tanggal 13 Maret 2022 dalam kebaktian pukul 11.30 WIB akan dilaksanakan acara pangojak konon dipimpin oleh Preses Distrik 8 DKI Jakarta Raya dan setelah ibadah pangojak konon akan dilanjutkan acara Ramatama bertempat di ruang serbaguna. 2. Dana pensiun HKBP Gerakan 1000.
Laho mangurupi kondisi ni parhepengon ni dana pensiun HKBP, pimpinan HKBP nunga melaunching gerakan Rp1.000 per hari. Gerakan on laho padohoton sude ruas laho mangurupi menyelesaikan hutang dana pensiun HKBP. Ombartusi gereja Patupaon kotak gerakan 1000 na dipatupa di pintu utama gereja dimulai mingguon tanggal 10 Maret 2022. Asa tatu pahima sian las ni rohata. Tolu periodisasi seksi pengurus punguan kur, punguan wek, boy mata jahat di warta naung dikirim di wek tabe. Na paupaton buah-buah mamereng perkembangan kondisi PKM di daerah DKI Jakarta nunga level 2 di pabotohon ma penggunaan ni gedung serbaguna 75%, ima kapasitas 200 halak dan tetap menjaga prokes dalam kurung pakai masker, cuci tangan, jaga jarak, ukur suhu dan dilarang berkerumun. Songonima odolan nitikting di minggu ta sadarion. Horas. Tapu jimatu hatta marite namarede sia buku gede nomor 610 sada ayat sada dohot tudutna las tapasahat ma piliata. Pasahat batu Yesus saluhut nangoloki rohanang pambaen aku saluhut
Dameni batana sumurung sia saluhut naroha. Ima namangaramuti ate-ate dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita salutna. Hurian itu hatta nahina holongan tajalo mahatan dewata nagabe jamita di minggu tasdarion di minggu reminis sere sian sada Musa 15 ayat sada sahat tu ayat onom hujaha madihi tasongonon dungsal puakka jamita odeng Roma hatani jahuba tu siabram marhiti-hiti alatan ninnama unakko mabiar ale Abram audo lobulobum upam masai balga alainin nasi Abram we ale Tuhan Jehovah aham ale honom mudiau saina punu doau si Eliezer nasiat Damaskus nama sitian bagassu aku ninin nasi Abram di dangadong pinoparhu di leoko jalaida anak na sorang di bagasa jabuku nama sitianau dungi Roma hatani Jehovah madok tu ibana dang ibana maniako naruar sian butuham ibana maniako dungi ditogi hotuhani ma ibana ruar tubalian jalaninna wa tailihum madopak langiti jala bilang yak kabitang molo habilang ako akai dungi didok musetu ibana songonima pinopar musugut jadi porsea masih Abram di Jahuba gawe hati goranna doi dia tong Jahuba ima sahana hurian itu hatta nahina holongan dang carita nai baru taringot tu jauh-jauh sia Jehovah tu sia Abram mamukas sian habubukas nasian haran sian urkasdim sahat tu nadi patulus dewata sude baga-baga semua janji yang pernah Tuhan janjikan kepadanya. Dibuhai do pajun tu si Abraham tajaha di bidu 12. Idok bukas maho sian hutan yamam sian huta hagudangammu dohot opat baga-baga dilehot tu si Abraham. Na parjulu humai peho gabe bangso na bulun. Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar. Pasu-pasukku mahu aku akan memberkati engkau. Jala pabalgoku guarmu, aku akan membuat namamu masyhur. Asagabe pasu-pasu dan engkau menjadi berkat. 4 janji Tuhan kepada Abram. Namun hingga pada hari tuanya ada satu janji itu yang benar-benar sangat mendasar bagi Abram. Anggona sing nengele Jehovah nga mamoraibana nga maduma. Satu yang sangat esensial bagi dia adalah dia belum mempunyai anak satupun menurut hukum yang resmi dari istrinya. Hurian itu hatta dung nalam matui bana baginya timbul ketakutan dan kekhawatiran. Adong do dua nata habiari amang do inang taringot tu tiap teanan. Molohita nagumudang tahabiari ima. Warisan apa yang akan saya dapat? Hidupan namolo lambatua na tua-tua. Satabi dia akan aburju. Kebanyakan orang melihat dari orang tuanya warisan apa yang akan diwariskan. Molo adong do lemburju makka parumain. Ay tokin nai borohat na mendutuon. Ulang amar sahit tokin nai namon.
Ale mo tikki sehat dope molorona tutu sian huta sahat di pangarat tonon bah naro do inang adiga kamu mulak iturin na di baru sahat dope kan itu molo songon ling ijebu tori telepon di to na itu ay songon ling ma inong odison ijebu mucut tong sifata kan idon itelepon musi pariban na dan sebagainya molo songon nasihat dope apalagi mul nangadong tiat-tianan hirimon kan itu dungi akan itu songoni somal na termarbisu dui dia tahu apakah dia disukai di rumah itu ibu todo ihalomo dah rokku tu jebon ala memang na tua-tua nang mariba-riba pe rerena marbirong belum modorohano mangor doi banai dari permadani di rumah anak-anaknya di rumah parumain-parumainnya Utebu nama kuduli rere nong marbirongon do nama riba kon. Utebu dumudum dijebu nong ruet jalan yang marupak. Itu benna so gudang na tu tahan di pangaratuan. Alemolo na tu nabi suk ngai bere ngasongon nama dedo anak kon nai. Ngasongon nama si juaran. Adong masahala inatta. Nong dihilala songoni pangalahon anak kon na. Marbisut may naton dung na lamgale pamatang na tihilala dang liling be umur na ngamad daw akanakon na marbisut manatay tukus ma di madarnay songoni ikarit-kareti songon namin nonjol matong ikarit-kareti naton imadarnay itur berubah do sikapnya nakon na ay narodo inang ijebu nami ju inang dah iturin na di ay hola di jebu munado ito inongi jebu nami jotong dakye jebu nami ito rin nagawa nakin hola ni jebu namin na do kan terberubah do jebu nami majuhita in na di apalagi mau menjelang-jelang kematian ni si matua naon mereka berebut termarhali yang donasi tidak mengarunggui si matua naon apalagi nggak sada-sada hosana di kepenang mitop hinarohana kan dungi songoni tong marbisut na tuetui ngasalakkan aku kon holan odeh bereng-bereng en narohana songoni alangi songoni na hudok kodang adong iso songoni ihutanami dui sonak kana burju di paromen na burju helana burju boru na burju dungi modding mena ton batoi mada edah inna sada siap paromen na ima tu edana esong nadong dohu bereng tukus inange barat mabuka mahita dah asabi no to ahado sedido sebido hita ahado si bagionon kasongon itu baido batoi madus marohatta inda borusya kanga mabuka dungi buka borusya kanga noma tukus-tukusan inatai habe namar bisut dinangon ai topik-topik ni batu bata do tukus-tukus asa berjusu di paromen nai ido jadi na di habiri jolma kebanyakan yang manusia khawatirkan dan takutkan adalah warisan apa yang saya dapatkan aduh sitianokku warisan apa yang boleh saya dapatkan gudang dosongoni. Tetapi lihatlah apa yang Abram takutkan dalam khotbah ini. Dia do hinabiaran dohot nahinol sohon ni si Abram. Kemanakah? Tu dia do haduan tui sedo patiat tonokku jabukon dohot na dia won. Itu yang Abram takutkan. Itu yang Abram khawatirkan. Allah sahat tu nama tui bandang dilehot di mata depe sesuai dengan janjinya. Nanggo sebiji anak kodang adong depe. Padahal Tuhan berjanji, aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar. Behado persauna bangsa yang besar riba, saya biji pisorong dope. Dan kemanakah ini akan kuwariskan? Isi mamanian bagasu, isi mamania sudina dia won. Oleh karena itu dia berpikir sesuai dengan kebiasaan orang-orang pada waktu itu. Mulang adong, mulupunu do ibana. Dilea mati hatiana ini tusada naposona kepada salah seorang hambanya ima
si Eliezer. Ali Tuhan. Dan ili ako do penanggu sada. Tu si Eliezer halak silebani masudi bagason. Itu pikiran Abraham. So itu jalan pikiran si Abraham. Tapi Tuhan setia dengan janjinya. Daong pos roham. Ikon anak komodo sian butuham. Sian si Sara. Iko sian ido. Ido muse natumean sudena dong diho. Semua yang ada padamu dia yang akan mewarisi. Hamba menginang Abraham bukanlah orang baik-baik saja, nabur juriwana. Tetapi ingatlah dia juga manusia biasa seperti kita. Yang membuat dia istimewa adalah haporsiona iman percayanya. Setiap kali Tuhan memberi janji, dia percaya. Dan oleh sebab itu Tuhan selalu menyegarkan janji-janji itu. Saya diparata di mata pada naik terus. Ketika Abraham imannya mulai goyang, imannya mulai lemah, Tuhan menguatkan. Manusia biasa dosa Abraham. Yang membuat dia lebih dari kita adalah iman percayanya. Bahasa hidup manusia biasa menginang ketika mereka berangkat ke Mesir. Ibu Tiban udah nabaga si Sara. Cantik, menawan. Anggap pendon pasudannya halakom mau dari si Abraham tu kan. Dan ketika mereka sampai di Mesir, itu inna matu si Sara. Mulai suku kalah hidup konami tom dah. Inna si Abraham datang. Mulai itu natong si Abraham bator berjumat tong halak Mesir tu ibana. Isugu-sugu marohana. Asa leko ni narohana kan itu. Ya. Jadi sonang matong si Abraham ibn Nasir halak Mesir. Ay ngedongani si Sarah. Ya artinya menginang dia bukan yang baik-baik saja seperti kita juga. Tapi kelebihan dia adalah imannya yang selalu bertumbuh dan bertahan. Jala sifata berek kamu sifata galedo haporsionna. Allah saat tu nama itu ibana Tuhan juga belum memberi anak bagi dia. Alai di parahata di batama bagai-bagai iturpuk jamiton isada Musa sapulimon. Idok manakin bagaimana dia begitu putus asanya. Alain nasya Brahma, ali Tuhan Jehovah. Hamale honom mudiau. Saya punu doau. Si Eliezer nasya Damaskus nama. Sitian begasu. Asa ido nadia lusi di mata. Dibentengi di mata dia sadai dinedok na unak kumabir ali Abraham au dulub-bulubum upah masai balga upahmu besar kata Tuhan seperti itu ditugihos di mata masih Abraham tuduruni dung-dung na itu bagasne tuduruni bagasne bereng ma dopak langitan bereng mak kabitangi songani matorok ni panoparmu. Dan lihatlah bagaimana cepatnya Abraham percaya. Pito percaya si Abraham. Saya ada pedang adong depi anak natiki. Hape Tuhan merdok bereng tu langitan. Songoni matorok ni panoparmu. Adong dona maboto di hita manginang sedia gudang bintang di langit. Itu ternyata lebih dari 200.000 miliar bintang. Lu bisa 200.000 miliar bintang. Ninna. Lalu Tuhan berkata kepada Abraham, songonima torok ni pinoparmu. Logika apa yang boleh menelaah ini amang inang. Tetapi lihatlah, lalu Abraham percaya. Dungi porsia masih Abraham. Karena percayanya itu, Tuhan menganggapnya itu sebagai sebuah kebenaran. Idok dia onom, jadi porsia masih Abraham di Jehovah. Gabe hati goran nadui dietong Jehovah. Artinya amang inang, iman Abraham membenarkannya. Iman Abraham pasti tokkon ibana. Haporsiaun si Abraham membuat dia menjadi orang benar. Orang benarkah si Abraham? Tidak.
tetapi imannya membuat dia menjadi orang benar. Alani doa kamang dohoti tanuaing, sesungguhnya kita ini bukan orang-orang benar. Dang jolma persitong hita, orang-orang berdosa do hita. Sama juga Abraham juga orang berdosa. Tetapi imannya begitu kokoh akan janji-janji Allah sehingga dia menjadi benar di hadapan Allah. Alani ido marhiti turpuk jami tahun ditogiho kita. Na parjulu Tuhan punya rencana besar dalam hidup kita. Adong dok kasakat na balga di baga sangaluta seperti rencana Allah kepada Abraham. Molotu si Abraham idokon pasu-pasu ho bainokku ho gae bangsa nabulun terbarita guarmu gabe pasu-pasu ho. Maka dia dipanggil diberkati untuk menjadi berkat. Noang pe pasti do gudang padan janji rencana-rencana Allah bagi kita. Bukan hanya 4, 5, 10 atau 100. Tapi banyak sekali rencana janji Allah. Sakap nih di baga sangaluta. Persoalannya sekarang bagaimana kita percaya dengan rencana-rencana itu. Allah boido akka sakapi akka rencanai tidak begitu saja nampak dengan mata kita. Atau mungkin tidak begitu saja dalam waktu yang singkat kita terima. Lebereng ma Abraham begitu lama, lebih dari 20 tahun ketika janji itu disampaikan. Sahatu-hatu tubuh ni si Ishak lebih dari 20 tahun. Alani dua manginang molo saminggu pe homar tangiyang, tuluar pe homar tangiyang, atau masih setahun yang lalu engkau berdoa, hari ini sudah kita mencari plan B. Memang Abraham juga cari plan B. Si Eliezer nama HP natumi anartakon na ibana. Itu kan plan B, bukan plan A-nya Tuhan. Itu mana itu terpatok membuat rencana B, second opinion, dan tikos bion, dan jadi B. Jangan-jangan Tuhan itu sudah lupa. Jangan-jangan Tuhan itu PHP, pemberi harapan palsu. Jangan-jangan Tuhan itu parjanji kuling. Mulu parjanji kuling kasongon itu. Dia mah pada tongat tailai hari Selasa maleda, dapo hari Selasa, hari Kamis maleda, dapo hari Kamis, hari Jumat maleda, song itu perjanji kuling, song itu. Apalagi nuangkan natabuan bengkambing hitangkan COVID. Harus talai pada tongat tai, itu yang malai bahama nila ni COVID-19 kan, padahal 5 tahun nasal pudu tangna, 5 tahun yang lalu COVID yang disalahkan, enak sekali. Nah jangan-jangan ada juga kita yang beranggapan Tuhan sudah begitu, dang tikos bingalu pabiwana, dang lianon nabi. Lalu kita membuat plan B, rencana yang kedua, seperti Abraham, si Eliezer nama. Memang tradisi pada waktu itu begitu. Walaupun ibana, saya ada siap pangurupi naima tumian artana. Kamu akan nahin holongan. Di situ saya dipatugu, terus diteguhkan, disegarkan iman Abraham. Unaku mabiar. Dulu bulubum, aku perisaimu. Sesuai dengan minggu kita hari ini, minggu remini sere. Dulu bulubum, aku tamengmu, aku perisaimu. Apa yang kau takutkan? Aneh hebiriho. Jelah dono yang las nirohata dah hopos nirohata manginang. Banyak yang kita takutkan, kunang natahabiari. Alai Tuhan mendokon, aku perisaimu. Tutudang mabiar behita di mana ngahabis. Sebab rencana Tuhan itu sungguh baik adanya. Jalan ngadong nalupa iwana dia kepada sudedo diingot. Jalan sudedo patuponna. Sekarang bagaimana kita percaya dengan janji-janji itu? Dan marsuhat-suhaton rohatta pikiratta partikiatta. Tetapi selalu mengacu kepada rencana Allah, waktu Allah, dan cara Allah. Dang marujahat tu carata, dang marujahat tu paretongata, dang marujahat tu partikiata. Tetapi semua berdasar kepada rencana Allah, waktu Allah, perhitungan Allah. Suhak-suhak ni dibatado si parsuhat tonota. Si dapuk suluk donaro. Kita adalah bangsa Allah. Ikon suha-suhan di batado si pakiota, dang suha-suhata, dang pikirata, dang paretongata, bukan cara kita, tetapi cara Allah. Si tong do dilihot di mata
songo bintang di langit, pinoperni si Abraham, sitong. Walaupun hanya satu, Ishak, Yakub. Yakub menjadi 12 marga. 12 marga mamo parmasudi bangsa Israel. Dan kita ini adalah anak-anak Abraham. Akapino pernisia si Abraham dohita, Israel yang dibaharui, Israel napinay baru. Gavino si Abraham do sudah menangis pena porsia di mata. Itu adalah keturunan Abraham, cucu-cucu Abraham, pinoperni si Abraham. Dan pada saatnya Tuhan mengubah nama Abram itu menjadi Abraham. Bapa mulu si Abram among niak kabangso, bapa bangsa-bangsa. Tetapi Abraham menjadi bapa semua orang percaya. Opuni na porsea. Sitong do songo bitang di langit sitong. Beri kaum gudang niak kana porsea di mata satu yang termasuk kita menjadi anak cucu Abraham. Dipatulis do sangkap ne. Dan ini menjadi keyakinan besar bagi kita. Hagugu odihita na dipatulus dewatado baga-bagana doho sakapna. Tinggal sekarang amang inang bagaimana kita mempunyai iman, mempunyai kepercayaan. Marna punahok kaporsiaon songon haporsiaon ni si Abraham. Itu pasti toko kita. Itu yang menyelamatkan kita. Itu yang melayakkan kita mendapatkan semua rencana-rencana Allah. Ingat tahu ma ayat onomon. Jadi porsia ma si Abram di Jehovah. Gabi hati goran nadui dihitung Jehovah. Saat kita percaya amang inang, saat itu juga kita dianggap menjadi orang benar. Akka perdusa sahalipe, akka perjahat sahalipe ketika kita percaya. Bukan karena perbuatan kita. Bui da buti honota bui. Berek kamu mau tersilang Tuhan Yesus. Saya di habirang na parjahati. Saya di siamunna. Dungina siamunna idhok ma. Ali Tuhan. Mula sahat temu saya di harajomi ingo tahu. Pitar idhok do. Hudok ma tuho. Sedariod dohorap dohot au di paradiso. Pertanyaannya, adakah sesuatu yang baik dilakukan dari siamunon? Daong. Termati na mata isi na ibana. Dia mati pada waktu itu disalib bersama dengan Tuhan Yesus. Allah itu ibana ngedok Tuhan Yesus. Sedariod dohorap dohot au di paradiso. Ketika dia percaya kepada Yesus, hari itu dia dibenarkan. Hari itu kesalahan-kesalahannya diampuni. Dia menjadi orang benar walaupun tidak melakukan sesuatu karena dia percaya. Nuheng amang inang hapor sesungonido. Jadi kita ini benar bukan karena perbuatan kita. Danganlah tahu lah manangaha. Aina tersilang di siamuni tidak melakukan apapun yang baik kecuali yang jahat sehingga dia disalibkan bersama dengan Yesus. Tapi Yesus katakan, hari ini engkau bersama dengan aku di paradiso. Luar biasa sekali asin rohan di mata. Sonari fe molong di hita haporsia songo si Abrahamon, kita dibenarkan menjadi orang benar. Bukankah ini sebagai sebuah status yang luar biasa amang inang menjadi orang benar? Napi nasitong. Aka pardosa napi nasitong, aka parjahat napi nasitong. Songo indo hita molo porsia di mata. Percaya kepada Allah seperti Abraham ini. Holani di pengirisa kita iman sekecil apapun. Haporsion nasa Tunisia rumpiadong di hitam manginang. Itu menjadi tangan kita menerima rencana-rencana Allah. Majalo akasakap dewata, majalo baga-bagan dewata, di baga sangaluta. Patuluson na dui, tahaporsia masakap dewata, marguru tu lomoni rohan dewata, songot topik minggut tasedarion, bersandar kepada rencana-rencana Allah. Tapasahat tu ibana. Sakap nai gabe sakap ta. Sakap tai gabe halomuan di mata. Semua keluh kesah kita, semua yang kita khawatirkan, semua yang kita takutkan. Apa yang kita takutkan amang inang? Kalau kita menakutkan warisan apa yang akan saya terima? Hari ini pikirkanlah
Warisan apa yang boleh saya wariskan kepada generasi, kepada anak-anakku? Warisan nomarga nanayang sipati atonotta ima haporsiota haporsionis Abraham. Itu yang utama harus kita wariskan kepada anak-anak kita. Asa songo kaporsionis Abraham haporsiota jala haporsiotai menjadi warisan berharga bagi anak-anak kita. Jangan khawatir, unang mabiar manangah habe. Idok Tuhani, unak ko mabiar ali Abraham aulubulubum upam masibalga. Iman inilah yang kita wariskan amang inang, sehingga kita luput dari rasa takut, luput dari rasa khawatir. Yang kita pikirkan warisan apa yang boleh saya dapatkan, dangi besi pikirata. Alai huteatom maha porsian tu anakku kepada anak-anakku, kepada anak-anak cucuku. Sehingga kita seperti Abraham menjadi orang benar di hadapan Allah, layak di hadapan Allah, dan mendapat warisan-warisan dari Allah. Idok ma tu surat Rom, molo anak kita dohok mahita panean. Panean di hamamatena, al dohok ma panean di hahehionna, dohot akka arta na di Banua Kijang. Tuhan ma margogi kita. Tuhan masuk-masuk kita menjadi orang-orang beriman. Akan amar hapor sihaon, gabi akka parsitong mahita di hadapan di mata. Hamu kadongan nahin naholongan, sedarion los tabba las nirohatta, dung liling tampaima. Sedarion ma ojak konoton, manabai parhubas di huriata nasaresoton. Marhite namang ujak ko namang padita si tohang anon dohot keluarga di huriaon. Haror nasida sai lam manabai hatutugu ni haporsiaon. Semakin meneguhkan iman kita supaya seperti iman Abraham ini yang walaupun kadang-kadang goncang dan goyah. Alai haror nasidik kon lampahotok kaporsiat tasada-sada. Saya tatangyakon tau rupi tadukung manasida di nasa sihubasan nasida asama jadi naniulan nasida di hurion gabi hasangapon itu hatta jalalas niroha dihita selamat melayani ma di paditanami dohot inang rabdoh sudi keluarga martang yang mahita oleh hati Tuhan las itu tu rohanai majakon hatam gabi persitong dohami nuaing ala kahalak na porsia hami diho songon uppunami si Abraham uppuni na porsiai pasu-pasu mahatami gabi si pargugu di hami molope saya dong akan nahu habiari hami di portivion hatam nalabohi madok unakko mabiar audo lubulubum upam masai walga. Saya patugu haporsion nami parata molosongon nagale molosongon namunggil asiroham Tuhan tukuli parata haporsion nami asal manotok kami porsia di hodoh di sudi bagabagam silehonom di hami ajari jala pergugui mahami asahu patiato kami artana arga tuak kapino parnami ima haporsion nasongon haporsion nesi Abraham asa dohot akapino parnami sugut gabi halak na porsia diho gabi dohok manasida na pinitoran dia dopamu nang pejol ma pardusa dohot na marhahuranga kami alai di pasitoko kami marhiti asin roham alani haporsion nami pasu-pasu ma huriamon huria na songoni bulunon songoni torop ruas ni huriam pasu-pasu sudi nasida Tuhan pargugui persahalai dia kaulon nasida si ganupari tungasi maroham topok manasida ganupari dia kauloni molo sipatamol urupi nasida Tuhan molo sipataruak kaparukilan dohot arsak ni roha apuli manasida songoni nakka parhaladuni hura merupammu asa maragugu nasida patupak karagam ni pakkubasion itonga-tonga ni huriam dari sadarion hubua kami akadongan nami ruas ni huriam dohok parhaladu ni huriam na dibaga sa parsahiton na tongon no aing pea di podoman na dijabu
Ima situa Esther Siregar, Juliana boru si Tohang, Emmar Paung, Nyonya Munte boru Raja Guguk, Sopar Panjaitan, Nyonya Hutagalung boru si Manuk Kalit, Nyonya si Majuta Rosita boru si Ahan, Nyonya Turni boru si Haloho, Bisi Barani, Nyonya Ritonang Lince boru si Morakir, Nyonya Panjaitan boru si Majutak, Nyonya Manurung boru si Litonga, Relu si Torus, Nyonya Siahan boru Tapu Bulun, Nyonya Marpaung boru Purba, Nyonya Sirait boru si Torus, Nyonya Sianipar boru Lumbat Tobing, Besi Buaya, Nyonya Situa si Mamora boru Aritonang, Nyonya Panjaitan boru si Barani, Nyonya Manulang boru Gultum, Wesi Nabela dohot es boru Sagala. Tuhan, topok mana sida tu bagas nasi debi, ape hot tangamu, pakai sonak kapanaheti, urupi nasi de manaon molotung hacitan, pasu-pasu akau bakna, pasu-pasu si panganon na, dohok sinimon na, gabi hamamalum metong, huhut mangaliho gugo di pamatang na, songoni mana posom natongod dirawat di rumah sakit, situa em butar-butar, situa besi daur dohot angel boru nadiak. Huboto hame Tuhan parhuasun naguk doho, tauhok mana sida tu rumah sakit, pargugui na sida parbisuhia ka dokter dohok para medis, lau mangurupi na sida malua, sian parsahitani, tanggali ma, do matu akan akemon, hehe maho, hidak malage mardalani maho, sangunay dok mutu akan amarsahiti na julu, pasu-pasu matuhan na sida, papos rohan na sida diakka, basa-basam asamar pakirimo di biagas akaporsiaon, tua si dohot tolong ni roham, sahat tuho makan aposomi Tuhan ramoti mana sida, tongoliati marohan ambi diho, jalo matang yang namion, aku pasahat tami holam mangasaho guarnya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tapu jima tuhata marite bukeda nomor 700 sana polisia laos tapa sahat ma peliata. Awan-awan
Waing sahak mahita tuna paujakon padita. Mari di mahita nomor 467 ayat sada. Asini rohamku puji Allah manusa Gimaiya sorohaku Gabe soranganmu Inananmu rohanami Tondi mimangko ini Manami inanami dohot sdi dengan nasahurion sedarion ojak konot tomah amang padita uluan sitohang gabi padita fungsional di HKBP Resort Keramat Jati. Khobar tusi tabegima surat keputusan ketetapan Nepurus HKBP taringot tu parpidon nasida dohot ulaun ni padita fungsional. Khobar tuturan peraturan HKBP 2022 amandemen patuluhon na jinahon ni Padita Wilson Saragi, Sekretaris Distrik. Surat Keputusan Ketetapan nomor 8 garis miring PDT garis miring SK garis miring 1 garis miring 2022. Epurus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Padita Uluan Sitohang Sarjana Teologi, tanggal lahir 11 September 1974, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Diski, terhitung mulai 1 Februari 2022 menjadi pendeta fungsional di HKBP Resort Keramat Jati, Distrik 8 DKI Jakarta dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 24 Januari 2022, Huria Kristen Batak Protestan, Epurus, Padita Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Epurus Huria Kristen Batak Protestan nomor 8 garis miring PDT garis miring SK garis miring 1 garis miring 2022 tertanggal 24 Januari 2022. Dahulu nama Padita Uluan Sitohang Sarjana Teologi, jabatan Pendeta HKBP Resort Diski, tempat tinggal Diski, Resort Diski, Distrik 10 Medan Aceh. Sekarang jabatan Pendeta fungsional di HKBP Resort Keramat Jati, tempat tinggal Keramat Jati, Resort Keramat Jati, Distrik 8 DKI Jakarta. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Padita Dr. Victor Tinabbunan, ditanda tangani. Ulaun ni Padita fungsional, akup ni tohonan hapat di tahun natar surat di agenda HKBP. Sada, mengurupi Padita Resort Laho Manguluhon Huriaon. 2. Macalo Parsagini Ulaun Sian Uluan Huria. Tolu Mangurupi Uluan Huria
laho manguluhon akadewan di Huria. 4 mangurupi paddita resot manguluhon rapot-rapot di Huria. 5 pasahaton laporan pangulaon tu paddita resot dohot preses. Unga dibege hamu eskania purusa KBP dohot ulaon ni paddita fungsional mengihutun aturan peraturan HKBP. Nuaing namanukun maau di hamu paddita nami paddita uluan sitohang. Nauludo hamu jakkonoton gabi paddita fungsional di HKBP Resort Kramat Jati lau mangulahon ulau songon naung binegemuna nakin. Marhiti-hiti gowarni debata ama dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni tod di porbadia huojak komahamu gabi paddita fungsional di HKBP Resort Kramat Jati Distrik Walu DKI Jakarta. Saya didongani jala di pergugui Tuhan debata mahamu mangulaho saluhut ulauni asa mersangap gowarna marhiti-hiti pakkubasyamuna di huriai. Amin. Umama nami dohot ina nami nang sudi do nga sa hurion jakon hamu mamang paddita luas ito hang gabi parmahad di hurion jala masiru pamahamu di bagasak kasadaw ni todi patuluson ulaw ni tunghatay. Martang yang mahita ali di bata ama nami raja ni huriai oliate maroha nami diho alandaung di tongoson na posom ama nami pandita uluan sitohang lau marhubas di hurion sayu rupi pargugui jalapatau makan na posomi makkubasi huriam asa marsangap po di saluhu panggulmiton ni huriam di luaton ros pasupaso manang huriam na saresoton totong marhasa daw lau manidang di tonga-tonga ni luaton oliate madiho di bagasan gowar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maulia tadi amang preses nami nuaing damang dainang sa mahita dia cara nama dok kata perjuluma hata pahmuai perkenalan sian na pinaucak imamang paddita sitohang ala adong doken non ramatama mang paddita nami dot inang buiman non dipagajang di ramatama anggo nuaing amang paddita ma patad dahon diri dohot keluarga na paduaon hata pancakonon mewakili sudi ruas ni huriata ima diwakilhon ruas wik Kramat Jati sada nyonya Duluk Saribu buru Sibarani na patuluhon hata pancakonon mewakili sudi perhalado upangido hami haradion ni amang Sintua Hadi Sirait Ketua per tahun jala bimbingan pengarahan sian amang preses songonima pinasa pertikian tumang paddita nami. Horas madita manginang satuluk mahitate pakai amu masker muna satakas suara nami buka habi ma masker muna masker nami ate omahami sa keluarga nah dihambirang nami inata nahwalongi boru ni rajai inang bibil pro boru utapea gowarna Magdalena utapea simatua boru nami ima boru Siregar jadi amang simatua bawa do boru nunga parjulu tu hasonangani ia hami nama nubuhon ima omak opung minaria buru galingging manang ima omak nami holar omak nami nama tinggal anggo bapa nunga parjulu tu hasonang antong jadi marumur ma omak 84 tahun neng mardalan 85 tahun sa sitong na neng dohot na sida la masa kopi ton rentan do tuna tua-tua jadi
dohot nasida. Hatubuh nami di Batangkuis, Kecamatan Batangkuis, Kabupaten Serdang. 5 menit sian bagas nami Batangkuis tu Bandara Kuala Namu Internasional Manginang. Jadi kami saliling di HKBP Diski Resort Diski apalah 2 tahun dope. Jadi tarsokot do ruas nami baru 2 tahun namang ina. Ai tangis tu nasida. Jadi udah apa sampai dulu mulai ini ko. Ai tugas don niko. Alana saya ingat doa tani tuata isi doang giku isi do buruku inna na mangi hutol lomo ni rohani Tuhani. Jadi ngai hapus nasida ilulu nasida. Taksa tuaka BP Keramat Jation ilului. Alana songono na manginang terus terang salilingon inat tadu nahu usahon asa keluar eskana sebagai bibil pro ala dana nga lumayan balga ape las gabe eskani bono keluar idom na tumangis nasida. Jadi na di siamunami omas ya kanganami SMP kelas 3 gua namar guar maon Rian Risitohang. Nah di siamuna muse si nomor 2 Tian Dwi Putra Sitohang. Siapudan na dihambira di siamuna muse Tri Febrianto Sitohang. Jadi gua naon nak suku-suku rahmuna anak ni padi dadang adung guarna Samuel Joshua unang tunggawi songoni suku-suku muna alamangi uton modernisasi noeng dadanakon bagai bedi hutum ma wito kami ma guar-guarna sidaon asa mangi huton ke majuan ni zamanon alai yang gua porsen sida sarupa do songona ido amang pare senakin di jamitana porsia do hami di Tuhan Yesus. Jadi di sodok keluarga nami adong do anak ni omak opat do hamis keluarga walu do hamis keluarga sian na pina seorang ni omak opak bawa opak buru opak mahami di Jakarta dung rohami abang nami mah di son waeng di Manggarai Jalan Tambak jonok ni Tugu Proklamator bagas nasida sodo nuaeng rap do ita suak soni ma nang amang udah nami di son sian Cimanggis RRI suak soni ma adong lain nami son terus itu ipoto nami son 2 di Cikeas jala pas adong ruas nami son HKBP Resort Diskina pindah tugas tu Jakarta ni mah amang torang utahayan sian Basarnas Rorona Cida mewakili sian ruas anu pe diramatama tumaka sate manginang. Jadi mulai tema kada Mang Denang di Pancakono muna mangula mahami di Uriaon dung di Pauja amang pareses jala mulai tema doro nami amang tu amang pareses dot angginami sekretaris distrik dot nama rake danakin angginami nasian distrik di Harorumuna nang Batu Pahon panggojakon nami sok songonima di inang pendeta resort pendeta doktor ana pangaribuan dongan nami di soninang saleting do hami sakelas do hami dot padita erna Burua Sugian jala losea do nasida calo pandita atihai di HKBP Resort Diskitong. Jadi 2 mahami Nabina Borhat ni distrik 10 Medan Aceh sian HKBP Resort Diski. Soang-soang lima di Itonami, Angginami, Pendeta Lilis Buru Tambunan. Jadi kerjasama sama ita teh, iya urupiah matang marsi urupan ita. Bah, iya. Mulai tema di hita salhuna, uti masih kami teh. Horas madita.
Salam. Puji Tuhan, boy hita hipas marminggu di hari sadarion di bagas garejaon. Nahu parsangapi hami, amang pareses distrik Walu DKI Jakarta, amang padita Bernard Manik. Nahu parsangapi hami, inang pendeta resort HKBP Keramat Jati, inang pendeta Dr. Anna CH Pera Pangaribuan. Nahu parsangapi hami, inang pendeta Lilis Tambunan. Nahu parsangapi hami, inang pendeta Ernawati Hasugian. Nahu parsangapi hami, amang pendeta Dapot Suwandi Siregar. Nahu parsangapi hami, amang pendeta Uluan Sihotang. Sitohang, maaf. Suang songoni, amanami, inanami, parhalado. Dohot sude ruas naro, dohot nama dohoti parmingguonon melalui live streaming. Sada silopa gadong, 2 silopa puli. Sasada aupe nama sahaton hata, sude mahita dapot uli. Hamisian ui Keramat Jati Sada, mewakili sude ruasni HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, Pasahaton. Selamat datang di Amang Padita Uluan Sitohang dan keluarga. Selamat melayani di HKBP Keramat Jati. Sailam tutabanama lasni roha di Amang di Namangula di HKBP Keramat Jation. Kami sebagai ruas berharap dengan kehadiran Amang di HKBP Keramat Jati tercipta terobosan-terobosan baru dalam pelayanan. Sehingga HKBP Keramat Jati semakin solid, semakin maju, dan semakin jaya. Songoni maamang daboi upasahat hami di bagasan tikion. Tuhan memberkati. Salam, oras madita saluna, nabi narsangaman, amang Pareses, distrik Walu DKI Jakarta, dohot padita narosja distrik. Nani persangapan inang uluan di HKBP Keramat Jati, dohot akka inang padita. Nabi narsangapan amang inang napaso bulung, nama dohoti parminggu di Arianon. Tarlumuwi ma tuamang padita uluan sitohang do keluarga. Naung diujakon amang Pareses gabe padita fungsional itong-tongani huria manang resort HKBP Keramat Jati. Sidono nami hamisan mewakili parhalado. Selamat datang madi amang, selamat bekerja, selamat bertugas, dan selamat melayani. Yang giat ma di haroroni amang lambar tamba-tamba akan aporsea di tonga-tongani hurio nang dia ka humaliang. Jala tuhat tama namang alio gugu di amang, namang alio bisuk, do namang alion hasehaton. Asal lambar bisuk amang pararaton barida unauli tu tonga-tonga nami, tu tonga-tongani ruas HKBP Keramat Jation. Secara khusus dongonon nami itu amang Pareses. Hamisan parhalado madok maulate tu amang Pareses. Naung mangujakon amang padita oluan sitohang di tonga-tongani huria manang resort HKBP Keramat Jati. Atau pudisa kami amang selamat madohonon nami tu amang padita oluan sitohang dan selamat melayani. So ini mata kami mau lihat horas.
Kabuji matuhatta na holong rohe dihita na mga lehon ulon las ni rohod dihita. Nah hormat amang inang padita sa luhu na secara khusus amang inang padita resot dot amang padita uluan si tohang dohot keluarga hamu sudi amang inang parhaladu dohot sudi ruas ni huriatta. Ditikyon nunga marparbue di sihol ni rohatta ala dung pidda inang bebel fro ono pulan nasal fod dope bui ojak panggatin nasida khobartu sihol ni rohatta di keberagaman ni akka potensi-potensi nadong dihita. Mauliate me Tuhan di pangodoi dioloi pimpinatta pangiduatta asa lebih berwarna akapakku besoni hidup benna songoni gudang ni pakirimon ni sudi ruas ni huriatta doh parhalado tu amang sitohang dison ala opat talak kamu dison 3 orang itu manusia yang lembut-lembut dan ramah-ramah. Jadi pos rohanami amang sitohang sedikit memberi warna dalam pelayanan di tengah-tengah HKBP Keramat Jati ini. Sian carani amang makatai mardalan saya sedikit bisa memahami amang adalah manusia yang cerdas, yang berbakat dan yang melayani secara profesional. Alai rikok dodohonokku nang pe holak kamu bawa di son inang Padita Resot adalah seorang perempuan, ya tunduklah kepadanya dalam hal tugas-tugas yang akan diembankan. Ala manang WHP sesuai dengan aturan kita, Pendeta Resot lah uluan huria. Khobar tu tugas nejahanakin majalo persagi niulaon sian uluan nihuria. Beliau adalah orang yang bijaksana yang pasti memberi tugas sesuai dengan tupoksi kita masing-masing. Posrohanami padita nami masih rupa kamu songo berjumuna di diski na pola tumatangis dung res kamu lebih songo ni mabek kamu berjumuna son asago ekkel doh las nirohana sida majakon pakubesion si patu pamuna di huriat tahun. Dohot inang ternyata seorang bibel fro, jadi buy one get two kan begitu. Nah, yang pasti juga akan menopang dan mendukung pelayanan ni amang Padita yang di sana sini juga mungkin membantu pelayanan na khobar tuaka pajiwot tabi dia katohonatai. Posrohan nami ditikina saya dong do parbuin ya kanata haji holi dioloi tuhatta marhiti mipinata kapangiduatta asabui mardalan akapokko besion hobartu hinasi holan dirohatta amang inang jako kamu manasida tangya kok kamu macai burju asama jadi akan ibulan sidi hurion jalalas rohatta horas madita salutna. Tapa ujung ma perminggota maridi mahita. We
batang yakum apeliata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo harruan ni saluhusi leho na dinggat doho na sauli basa na mauli utus. Hupasahat tami masa ni lehomi tuhame pilihan nami tuho. Sejalo may gabe uap na hukus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhok karajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asal mutadahami gudang ni sileho-lehom mituhami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Masanami lehon mi tondiro di pamataku osadohot dodoki rodi saluhut hartaku upasahat itu naso usatoku do. Unat kami pergi untuk pengunjungan, padua mahami siapa nganggo. Hai ho dona puna raja don tagogo rodi hasangapon saleleni Pasu-pasu, jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakot Tuhan di batama buhina tuho, jala asih marohana midamo. Hidupakot Tuhan di batama buhina tuho, jala di pasaur onma damena tututi. Selamat hari Minggu, horas pagi nasadukna. Lanjut Pak Guru. Tunamu barohaku di bait Tuhan Yesus maringan di
Jesus maringan dia, Tuhan Yesus maringan dia, Tuhan Yesus maringan dia, Tuhan sonang doa untuk Yesus Allah, Tuhan Yesus maringan dia. Oh iya.